Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Neneng Chen Family. Saya akan berbagi resep mudah meriah yang biasanya disepelekan ya. Mungkin juga karena ketidaktahuan ya. Bukan disepelekan mungkin. Kenapa zaman dulu Nabi Muhammad SAW selalu menyimpan garam di meja. Dan zaman nenek moyang juga selalu ada garam di meja makan itu. Ternyata sebelum makan menu yang ada, itu mengambil sedikit sejumput garam, taruh di lidah. Gunanya untuk apa? Gunanya untuk menetralisir kuman-kuman yang ada di dalam mulut lidah. Ya, dengan adanya garam, insya Allah, jadi kita bisa sehat. Ya, garam itu sangat bermanfaat sekali. Dan saya selalu memakai garam ini sama garam Himalaya. Maaf, bukan promosi ya. Ini yang lebih baik dibanding garam yang lainnya. Jadi sekarang kalau kita batuk terus banyak lendir, kadang di sini tuh nggak enak, ya. Bisa ngambil mungkin 1 sendok garam ini, ya, garam. Boleh garam yang ini kristal gitu ya, atau garam Himalaya. Lebih bagusnya garam Himalaya. Ya. Ini garam Himalaya. Ambil air panas. Ambil air panas. Kira-kira aja ya. Kalau saya 1 termos, ini 1 tempat ini. Terus ditambah garam. Kira-kira 1 sendok ya garamnya, karena ini harus diputar garamnya ya. Garam Himalaya saya pakai. Kadang kalau kehabisan garam Himalaya saya pakai garam ini. Ini juga bagus ya, garam ini. Ya, boleh. Terus diaduk. Diaduk. Setelah diaduk, boleh untuk diminum. Jangan lupa bismillah dulu ya. Ini asin-asin. Nanti itu terus dipakai kumur untuk tenggorokan. Gitu kumur ya. Terus minum lagi. Insya Allah kalau sering melakukan ini, tenggorokan kita akan sehat. Dan di sini itu akan lega juga ya. Karena ternyata garam itu mengandung rahasia yang luar biasa untuk penanganan COVID ini juga. Ya, di samping obat batuk, untuk yang serak, yang ini boleh tambah jeruk nipis. Tapi kalau saya enggak, kalau untuk ini lendir yang sudah alami saya lendir, ini ramuan tradisional dari mami saya zaman dulu di kampung ya. Jadi kalau batuk atau enggak enak di sini serak-serak, selalu pakai air garam. Kalau zaman dulu di kampung pakai garamnya garam yang gerinjil itu, yang kayak pasir gede-gede itu. Ya, ternyata sampai sekarang masih akurat, masih bagus ya. Alhamdulillah. Jadi saya selalu menghindari bahan kimia. Alhamdulillah selama COVID ini saya 5 hari langsung sehat, negatif. Begitu juga anak dan suami saya. Dan selalu minum rempah ya. Tiap hari saya minum rempah berganti-ganti ya, rempahnya itu. Tergantung ada di rumah apa. Ya. Dan air garam selalu. Bangun tidur, kumur pakai air garam. Mau tidur juga pakai air garam. Dan minum 1 sendok. Cukup juga 1 sendok. Jangan bilang, aduh darah tinggi gimana, nanti ini begini. Gak usah. Bismillah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insya Allah sembuh ya. Jadi lakukanlah ini yang paling mudah dan gampang ya, untuk meringankan sakit tenggorokan dan batuk. Insya Allah jadi lega. Yang saya sudah buktikan, alhamdulillah saya 5 hari sudah negatif. Namun saya merasa saya belum begitu sehat benar. Jadi total sama anak saya itu isomannya di rumah 14 hari.
ya. Jadi kalau saya 5 hari udah harus belanja kan ya. Kalau anak saya itu total nggak keluar sama sama suami saya nggak keluar selama 14 hari. Ya, alhamdulillah semua sekarang udah sehat, dan teman-teman yang masih berjuang silakan lakukan yang mudah ini sesering mungkin. Jangan sampai ketinggalan ya info ini. Silahkan di-share, semoga bermanfaat ya. Mudah-mudahan semua sehat selalu. Salam sehat penuh berkah dari saya, Neneng Chen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.